Mörg ferðaþjónustufyrirtæki eiga erfitt með að fjármagna launagreiðslur næstu mánaðamót. Skatturinn hefur ekki opnað gátt til að sækja stuðning þótt umsóknarfrestur sé liðinn. Stjórnvöld ætla að verja 46 milljörðum til loftslagsmála næstu 5 árin og telja með því sé hægt að standa við alþjóðlegar skuldbindingar. Umhverfisráðherra segir að tímamóta áætlun sé að ræða. Á 700.000 manns sæta útgöngubanni í tveimur héruðum Þýskalands eftir að COVID-19 breytist þar út að nýju. Hópsmit kom upp í kjötvinnslu og íbúðarhúsnæði starfsfólksins hefur verið girt af. Guðni T.H. Jóhannesson fengi rúmlega 93% atkvæða ef gengið yrði til forsetakosninga nú en Guðmundur Franklín Jónsson tæplega 7% samkvæmt nýrri skoðanakönnun Gallup. 2300 plöntur fylltu sæti Lyceo og óperuhússins í Barcelona þegar það var opnað að nýju í fyrsta sinn í 3 mánuði. Gott kvöld. Stjórnvöld ætla að ganga lengra í loftslagsmálum en alþjóðlega skuldbindingar gera ráð fyrir og verja 46 milljörðum í stærstu verkefnin á næstu 5 árum. Haustið 2018 voru settar fram 34 aðgerðir og eyrnamerktir 6,8 milljarðar til loftslagsmála næstu 5 árin. Í uppfærðri áætlun gert ráð fyrir 15 nýjum aðgerðum og að lágmarki eiga 46 milljarðar að renna til stærstu verkefnanna fram til ársloka 2024. Meðal annars á að fanga kolefni frá stóriðju, auka innlenda grænmetisframleiðslu og draga úr losun frá byggingreiðinaði. Þessi áætlun tímamóta áætlun vegna þess að hér með höfum við sýnt fram á að þessi ríkisstjórn hefur snúið blaðinu við í loftslagsmálum og við munum ná okkar alþjóðlegu skuldbindingum í loftslagsmálum og gott betur. Stóð það tæft að það myndi ganga eftir? Ég myndi frekar segja að okkur vantaði staðfestinguna á því. Við vissum að við vorum ekki búin að reikna allt út sem við vorum að gera og rendum að sumu leyti blint í sjóinn. Nú erum við búin að búa til mun heildstæðari áætlun og teljum okkur standa bara nokkuð vel að við með það að við getum staðið við stóru orðin. Ef við fylgjum þessum leiðarljósum þá og tökum réttar ákvarðanir í kjölfarið þá getum við staðið við okkar markmið. Stjórnvöld hafa skuldbundið sig til þess að draga úr losun gróðurhúsaloftegenda 29% fyrir árið 2030 en setur markið með þessari áætlun á 35% minni losun fyrir þann tíma. Það liður í að ná markmiðum kolefnishlutleysi árið 2040. Hvers vegna mikilvægt að fara umfram það sem krafist er? Það fyrst og fremst bara metnaður í loftslagsmálum og það að gera vel fyrir jörðin okkar. Samkvæmt áætluninni verður lagt fram frumvarp á Alþingi sem kveður á ábyrgð umhverfisráðherra ef losun í framtíðinni stefnir í að vera meiri en skuldbindingar segja til Ég tel þetta mikilvægan varnagla til þess að hafa í lögum. Þetta stærsta áskorun 21. aldarina sem við erum að tala og þess vegna mikilvægt að við setjum það í lög að við þurfum að standast okkar skuldbindingar. Ekkert fyrirtæki á Íslandi hefur enn fengið brúarlán eða stuðningslán til að halda sjó vegna COVID-19 faraldursins. Lánin áttu að vera meðal áhrifamestu efnahagsaðgerða ríkisstjórnarinnar. Skatturinn hefur enn ekki opnað gátt til að sækja stuðning til að greiða laun í uppsagnarfresti þótt umsóknarfresturinn hafi runnið út fyrir 3 dögum. Það eru meirinn 3 mánuðir liðnir frá því að ríkisstjórnin kynnti fyrsta aðgerðapakka sinn vegna COVID-19 faraldursins. Síðan hafa 2 pakkar til viðbótar verið kynntir, samtalsmetnir á 350 milljarða króna. Flestar aðgerðirnar hafa þegar tekið gildi en sumar af dýrustu og áhrifamestu aðgerðunum eru enn ekki komnar í gegn. Brúarlán til fyrirtækja voru einna fyrirferðamest og metin á 81 milljarð króna. En hefur ekkert fyrirtæki fengið slíkt lán, né heldur stuðningslán sem ætluður minni fyrirtækjum. Bankarnir áttu að afgreiða brúarlánin og afgreiða átti stuðningslánin í gegnum stafrænt Ísland.is en hvorugt úrræðið komið til framkvæmda. Það hefur náttúrulega afar neikvæð áhrif. Þetta eru fyrirtæki sem eru búin að eiga við tekjuleysi núna í tæpa 3 mánuði, rétt 3 mánuði og þau þurfa nauðsynlega á fjármagni að halda. Það var ákveðið í lok apríl að ríkissjóður myndi aðstoða fyrirtæki að greiða hluta launakostnaðar starfsmanna og uppsagnarfresti. Sú leið átti að vera í boði frá 1. maí en hefur enn ekki verið virkjuð. Frestur fyrirtækja til að sækja aðstoð vegna launagreiðslna næstu mánaðamót rann út 20. júní
en gáttin til að sækja aðstoð hjá skattinum hefur enn ekki verið opnuð 3 dögum eftir að fresturinn rann út. Þá komið hann sér nálægt því að markmiði úrræðisins sé hreinlega stemt í hættu vegna að þess að markmið úrræðisins var jú að hjálpa fyrirtækjum að komast í gegnum launagreiðslur og uppsagnarfresti vegna þess að ekki væri til fé í þeim. Þannig að það afar erfitt fyrir fyrirtækin langflest að fjármagna þessi launaútlát núna mánaðamótin. Þetta verulegt áhyggjuefni að mínum mati. Hjá skattinu fengust þær upplýsingar að þar á bæ væri unnið hörðum höndum að því að opna gáttina og að umsóknarfrestur vegna launagreiðslna í maí yrði framlengdur. En hingaði komin Katrín Júlíusdóttir framkvæmdastjóri Samtaka fjármálafyrirtækja. Katrín, bankarnir áttu að sjá þessi brúarlán. Hvers vegna eru þau ekki tilbúin? Þau eru tilbúin og þau eru komin á stað hjá bönkunum. Það hefur kannski farið aðeins hægar á stað heldur en menn bjuggust við en það vegna þess að kannski eftirspurnin eftir þeim hefur verið minni heldur en gert var ráð fyrir. Ástæðan væntanlega sú að síðan að þau komu fram þá hafa fjölmörg önnur úrræði lítið dagsins ljós sem að fyrirtæki væntanlega að kjósa að nota frekar heldur en að fara í langtökur að sinni. Og það svo sem ágætt en það má gera ráð fyrir því að það muni færast að muni aukast nýtingin á þeim þegar framlíða stundir. Þannig þið búist við að það verði fleiri umsóknir brúarlánin bara með haustum? Já, það má gera ráð fyrir því en það má samt ekki gleyma því að það væntanlega innan fárra daga væntanlega stuðningslánin og þar hærri ríkisábyrgð og þó að það séu lærri upphæðir að það má gera ráð fyrir því að það verði töluverður fjöldi fyrirtækja sem muni fara í gegnum það úrræði fremur heldur brúarlánin. Þannig að brúarlánin eru kannski meira eða svona sniðnari að stærri fyrirtækjum og þar með að þá munu stuðningslánin taka meira af þeim. En það eru fjölmörg önnur úrræði sem fyrirtækin hafa verið að nýta sér og í mars síðastlinum að þá til dæmis tóku lánveitendur sér saman það að bjóða upp á greiðslufresti og það hafa fyrirtæki verið að nýta sér töluvert. Þannig að samanlagt eru þessu úrræði að hjálpa fyrirtæki með slangt og það nær og vonandi síðan munu þessu stuðningslán og brúarlán bæta þær í þannig að við komast í gegnum þetta. Takk fyrir það, Katrín. Við verðum að láta þessu loki hér en við töluðum í dag við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra og spurðum hann hvers vegna aðgerðir ríkisstjórnarinnar væri ekki komnar lengra. Og þetta í samtali. Ég hef fullan skilning á því að fólki finnir skrítið að það sé ekki búið að veita mörg af þessum lánum en við einfaldlega fengum skjól, fengum frest af öðrum úrræðum til þess að bæði undirbúa samninga við Seðlabanka og fjármálafyrirtæki og nú eru allir þeir hnútar hnýttir. Það ekkert í sjálfu sér sem að við getum gert meira í stjórnkerfinu, nú boltinn komin út til bankana. Hvað með eins og stuðningslánin og lokunarlánin, hvað standa þau? Já, þar í stuðningslánunum þá var á endanum ákveðið að færa framkvæmdina yfir til skattsins og það kallar á ákveðin lámars undirbúning hjá skattinum og hugbúnaðarsmíði og sem betur fer þeirri vinnu núna að ljúka sem að mun gera það verkum að innan fárra daga verður hægt að ganga formlega frá umsóknum og byrja þá að afgreiða þau lánaúrræði. Það kallar auðvitað á að í milltíðinni þurfi fyrirtæki að fjármagna maí, júní mánuð en frá og með svona ekki síðar en miðjan júlí þá verður við búin að fara í gegnum eina umferð, þar að segja þá verður við búin að hreinsa upp maí mánuð og þá mun þetta ganga miklu hraðar fyrir sig að endurgreiða vegna júní og svo áfram. Ekki leikur fyrir samkomulag framhald þingstarfa þótt síðari umræðum samgöngu áætlun hafi lokið í dag. Eldhúsdagsumræður eru á dagskrá Alþingis í kvöld. Á Alþingi Jóhanna Vigdís Hjartardóttir. Venjulega, Jóhanna Vigdís, ætti þingstörfum að ljúka með eldhúsdegi ekki sett? Jú, það alveg rétt en forseti Alþingis og forsætisnefnd tóku þá ákvörðun í gær að fella úr gildi starfsáætlun þingsins en láta eldhúsdaginn standa samkvæmt fyrri starfsáætlun. Það ríkir enn töluverð óvissa framhaldsþingstarfanna og við ræðum hér eftir örstutta stund við forseti Alþingis en þingmenn Miðflokksins þeir sögðu skilið við umræðu samgönguáætlun á Alþingi í dag. Forseti, enn margt órætt í þessu máli. En í trausti þess að vilji sér til að ráðast í ákveðnar úrbætur höfum við ákveðið að sýna viljetni með því að halda aðeins 4 ræður í viðbót þótt að þýði að margar góðar ræður verði aldrei fluttar. Næsta mál á dagskrá þingsins af svipuðum meiði en þar rætt heimild til að stofna opinbert hlutafélag uppbyggingu borgarlínunar. Sú umræða stóð til klukkan 3 í dag þegar umræðu var frestað.
en hafa formenn þingflokka ekki gert með sér samkomulag þinglok. Bjarni Benediktsson, fjármála- og efnahagsráðherra, segir velkoma til greina að halda þingstörfum áfram seinna í sumar. Áhrif kórónuveirunar séu meðal annars ástæða þess að þingstörf hafa tafist. Við höfum verið að reyna að ná samningum þinglok í þessari viku. Mér sýnist að gangi mjög illa og þá þurfum við bara að stokka upp spilin og spyrja okay, hvað gerum við þá í staðinn. Það eru margir dagar í ágústmánuði og það eru margir dagar í septembermánuði líka og kannski hefur bara nota þá, hver veit. Hann segir að áhersla sé lögð á að ljúka málum sem liggja fyrir þinginu, eins og samgöngu áætlun og stofnun opinbers hlutafélags borgarlínu. Því máli verði ekki fresta til haustsins, hefja þurfi undirbúning sem fyrst. Ég er erfitt með að skilja nákvæmlega hvers vegna menn ætti að standa gegn því máli á þessum tímapunkti. Menn eru með einhverju efasendur það sem ég eftir að gerast á næstu 15 árum. En það verður bara viðvarandi verkefni alþingis á hverju einasta ári, fram til ársins 2033, að fást við það sem er verið að gera í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu. Stíga ölduna í takt við breytingar sem verða í samgöngumálum, til dæmis út af rafbílavæðingu og öðru þess áttar. Hver veit nema við verðum komið með eitthvað hlutfalla sjálfkerandi bílum hérna eftir 2030. Já, og hér erum við enn í Alþingishúsinu og hingað til okkar er komin forseti Alþingis, Steingrímur J. Sigfússon. Steingrímur, er ekki óhætt að segja að það sé bara algjör pattstaða hérna á þinginu? Nei, ekki vil ég nú alveg meina það og ég held við vinnum okkur nú út úr þessu. En ég vil nú fyrst auðvitað frá að rifja upp að við eigum auðvitað baki hér á þingi rétt eins og allt samfélagið mjög óhefðbundin og mörgleiti erfiðan vetur sem hófst með látum, með óveðrum og snjóflóðum í desember og janúar og síðan tók faraldurinn við og það hefur auðvitað markað störfin hér og er hluti af skýringunni á því af hverju við stöndum hér á Jónsmessu og tölum saman. En ég vil líka segja að Alþingi hefur staðist að prófa mjög vel. Við erum búin að afgreiða líklega upp undir 20 COVID-mál og mikinn heiður á starfsfólk Alþingis skilið fyrir að hafa unnið sig í gegnum þessar mjög erfiðu aðstæður sem hér hafa verið. En samt sindur allt fast? Nei, ekki alveg. Það var nú smá framför í dag. Við komumst út úr samgöngu áætlun sem að ég vissi nú svo sem vel að myndi nú aldrei enda með því að verða stoppuð, enda mikið af störfum og framkvæmdum þar undir. Og satt best að segja, þá er kúfurinn framan við okkur ekkit óskaplega mikill, kannski eitthvað 30 stjórnarfrumvörp, nokkur nefndarmál og síðan þingmannamál. En samkomulag liggur ekki fyrir? Nei, ekki endanlega, en ég trúi því ennþá að við getum klárað þetta, við erum hvort megin við helgina og ég held að það ættu allir skilið að komast út í sumarið. En nú ef ekki, þá er staðan svo að nýtt þing kemur ekki saman fyrir 1. oktober og við höfum þá í sjálfu sér hefur þetta þing þá líka ágúst og september ef út í það farið. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis, takk kærlega fyrir þetta. Það nógur tími fyrir höndum, segir forseti Alþingis. En bein útsending hér í sjónvarpinu og Rástvö hefst héðan úr Alþingishúsunum frá eldhúsdagsumræðum á slaginu klukkan 7:30 klukkan 19:30 og við sjáumst þá. Já, takk fyrir það, Jóhanna Vigdís, og við ætlum til útlanda. Öflugur jarðskjálfti 7,4 að stærð varð í Oaxaca ríki síðst í Mexíkó klukkan 3:30 í dag. Skjálftin fannst víða meðal annars í Mexíkóborg þar sem íbúar flyktust út á götur af ótta við snarpa eftir skjálfta. Þar lék allt á reiðiskjálfi og gangstéttar gengu til. Að minnsta kosti einn lét lífið. Talið er að skemmti séu töluverðar en skjálftin var alltaf 900 sinnum öflugri en stóri skjálftin á laugardaginn hér heima. Flóðbylgju viðvörun var gefin út í Mexíkó, Honduras, El Salvador og Guatemala. Engin stór náði landi en sjávarstaða hækkaði tæpan metra víða við vesturströnd Mexíkó. Og þá að jarðhræringum hér heima. það er skjálftahrina en þá fyrir minni Eyjafjarðar. Þó að talsvert hafi dregið úr virkni. Skjálftin á sunnudagskvöld, frekarinn laugardagskvöld, eins og sagt var hér á undan, er eins á stærsti en hann var 5,8 að stærð. Enn mælast margir minni skjálftar og áfram eru taldar líkur og fleiri jarðskjálftum. Óvissu stiga er því enn í gildi. Í yfirlitsflugi sem vísindamenn fóru í dag sáust engin merki stórar sprungur í fjöllum sem gætu verið undanfari berghlaups. Þá fundust aðeins merki minniháttar skriðuföll. Vísindaráð átti fund með almannavarna fulltrúum fyrir norðan í dag. Hjá Veðurstofu Íslands grannt fylgst með jarðhræringunum. Á 700.000 mann sæta nú útgöngubanni í annað sinn í Þýskalandi eftir að COVID-19 breytist þar út að nýju.
Veiran kom upp í kjötvinnslu þar sem rúmlega 1500 starfsmenn hafa greinst smitaðir. Tæpla fjórðungur allra starfsmanna í kjötvinnslunni Tönnis í vesturhluta Þýskalands hafa nú greinst með koronaveiru smit. Í dag ákveðu stjórnvöld að setja útgöngubann á í héraðinu Gutersló, þar sem kjötvinnslan og í nágranna héraðinu Varendorf til að hefta útbreiðslu veirunar. Útgöngubanni gildir að minnstakosti út mánuðin og nær til á 700.000 manna. Veiting á öldurhúsum, líkamsræktastöðum og skólum verið lokað að nýju og þá má einungis hitta einn einstakling utan sambýlisfólks. Der Zweck ist, die Situation zu beruhigen, die Testungen jetzt auszuweiten, festzustellen, ob auch über die Mitarbeiter von Tönnies hinaus in der Bevölkerung der Virus bereits verbreitet ist oder nicht. Búið að einangra allt starfsfólk kjötvinnslunar og girða íbúðarhúsnæði þess af. Matur skilinn eftir við girðinguna. Sicherlich eine besondere Situation, nicht nur unter Quarantäne zu sein, sondern auch mit den Zäunen umzingelt sozusagen. Aber wir haben die Erfahrung gemacht, dass es notwendig ist, tatsächlich auch einen abgegrenzten Bezirk halt zu definieren, damit die Leute... Aber ein Tag, zwei Tage, ja, aber eins, zwei Wochen, dann bleiben geht nicht, das normal ist. Hópsmiti hefur beint athyglina að vinnu og búsetu aðstæðum starfsmanna sem margir koma til Þýskaland sem ódýrt vinnuafl. Þýsk stjórnvöld þykjast nú banna að starfsmenn séu ráðnir í kjöt iðnaði gegnum starfsmannalegur. Wenn ich sehe, wie die Leute in der Unterkunft sind, mit vier in einem Zimmer, sieben Leute auf eine Toilette, also war es doch vorauszusehen, oder? Weil die nicht vorher auf alles geachtet haben, die Firma Tönnies. Sei es in der Kantine oder was, dass die die Kontrolle nicht hatten und. Ne? Das hätte man vorher besser machen müssen. Ríflega 93% segjast ætla að kjósa Guðna T.H. Jóhannesson, en tæp 7% Guðmund Franklín Jónsson í forsetakosningunum á laugardag samkvæmt nýrri skoðanakönnun Gallups. Miðað við seinustu könnun sem gerð var síðustu mánaðamót hefur Guðni T.H. Jóhannesson aukið fylgi sitt 3%. Þá sögðust 9 af hverjum 10 ætla að kjósa Guðna. Nú segjast 93,5% styðja Guðna en 6,5% styðja Guðmund Franklín Jónsson. Fleiri konur en karlar myndu kjósa Guðna ef gengið til kosninga nú. Nær 98% kvenna myndu kjósa Guðna en 89% karla. 53% svarenda sem styðja miðflokkinn sögðust ætla að kjósa Guðmund Franklín en mikill meiri hluti þeirra sem kjósa aðra flokka segjast ætla að kjósa Guðna. Rúmlega 91% svarenda tóku afstöðu, rúmlega 6% sögðust ekki ætla að kjósa eða að þeir myndu skila auðu. Rúm 2,5% tóku ekki afstöðu. Könnunin fór fram á netinu dagana 11. til 18. júní. Úrtaksstærðin var 1589 manns og þáttökuhlutfallið var tæp 52%. Menningarlíf og viðburðarhaldi smám saman að komast í samt horf á þeim svæðum þar sem staðfestum koronaveiru smitum hefur fækka. Í gærkvöld var Lyceo óperuhúsið í Barcelona opnað að nýju í fyrsta skipti 3 mánuði þegar strengja kvartett flutti Chrysanthemi eftir Puccini. Áhorfendur voru þó í óhefðbundnari kantinum en tæplega 2300 plöntur fylltu sæti óperuhúsins. Listamennirnir vildu að húsið iðaði af lífi þrátt fyrir samkomutakmarkanir. Eftir tónleikana bauðist heilbrigðisstarfsfólki í framlínustörfum að sækja sér plöntu að eigin vali. Veður á morgun enn útlit fyrir vætusaman daga á suðaustur hluta landsins og víða öfluga skúradembur norðan og vestan til síðdegis bjart viðri og úrkomi lítið á Vestfjörðum og hiti víða 10-15 stig við daginn. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið þegar Haukur Harðarson búinn að segja okkur íþróttir kvöldsins. Hlutirnir ganga hratt fyrir sig í enska boltanum þessa dagana. 31. umferðin hófst í kvöld, degi eftir að þeirri 30. lauk. Og það var líka keppt í spænska boltanum í kvöld. Atletico Madrid frestaði þess að komast í þriðja sæti deildarinnar. Og keppinautar Bubba Wallace, eina svarta ökumannsins í NASCAR kappaksturnum í Bandaríkjunum, sýndu honum stuðningi verki í gær eftir að óhugnlegt atvik kom upp á sunnudag. Stuttum helstu atriði fréttanna mörg ferðaþjónustu fyrirtæki eiga erfitt með að fjármagna launagreiðslur næstu mánaðamót. Skatturinn hefur ekki opnað gátt til að sækja stuðning þótt umsóknarfresturinn sé liðinn. Stjórnvöld ætla að verja 46 milljörðum til loftslagsmála næstu 5 árin og telja að með því sé hægt að standa við alþjóðlegar skuldbindingar. Umhverfisráðherra segir að tímamóta áætlun sé að ræða.
Á 700.000 manns sæta útgöngubanni í tveimur héruðum Þýskalands eftir að COVID-19 breytist var út að nýju. Hópsmitt kom upp í kjötvinnslu og íbúðarhúsnæði starfsfólksins hefur verið girt af. Fréttir hér aftur í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld ef eldhúsdagsumræðum líkur á réttum tíma. Og fréttir verða klukkan 10 á Rás 1 hvað sem líður umræðum á Alþingi. Þessum fréttatíma líkur hér verði sæl.